Yua dah hrơi ƀơ̆ng ƀañ ƀu hmâo tơpai jĕ truh, ăt pia jing hrơi ƀơ̆ng tơlơi găn. Khua Yang Yêsu pơđar Simôn Pêtrôs hăng Yôhan nao hlâo kiăng prăp brơi hlâo kơ ƀơ̆ng tơlơi găn. Kâo kiăng biă mă ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ƀing gih tơdang hlâo kơ tŭ tơlơi ruă nuă. Kâo laĭ hăng ƀing gih, Kâo ƀu či ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ƀing gih tơl truh hrơi anŭn hmâo pơsĭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Bơni hơơč kơ Ơi Adai Pơtao kơ abih bang, Pô jing boh kơthan kơƀâo. Ƀing gih mă kơčŏk hăng pha tơdruă bĕ. Yua Kâo laĭ hăng ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum ia boh kơƀâo anai dơ̆ng tah tơl dêh čar pơtao Adai truh. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Khua kơ ơi adai rơngit, Pô hmâo brơi kơ gơmơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pha brơi kơ ƀing gih. Brơi ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo amăng drah Kâo, hmâo tuh laih kơ ƀing gih. Anai, lăng bĕ, tơngan pô pơblư̆ glaĭ kơ Kâo pioh ƀơi kơƀang Kâo. Sĭt biă mă Ană Mơnuih khŏm djai hrup hăng Ơi Adai hmâo pơklaih laih, samơ̆ răm ƀăm yơh kơ hlơi pô pơblư̆ hĭ Khua Yang. Ƀu dưi ôh, Khua ah. Sĭt nik ƀu dưi ôh. Anăn ñu hlơi, Khua Yang? Pô prŏng hloh tơ̆ng krah ƀing gih khŏm hrup hăng pô anet hloh. Pô wai lăng khŏm kar hăng pô mă bruă. Tui anŭn, pô ƀơ̆ng huă hăng pô mă bruă hlơi pô prŏng hloh? Pô ƀơ̆ng huă yơh. Samơ̆ Kâo dŏ hăng ƀing gih hrup hăng pô mă bruă. Ƀing gih dŏ nanao hăng Kâo. Găn lu tơlơi lông dlăng. Kar hăng Ama hmâo brơi kơ Kâo tơlơi dưi wai lăng, Kâo ăt či brơi kơ ƀing gih tơlơi dưi kar kaĭ mơ̆n. Ƀing gih či ƀơ̆ng huă hrŏm hăng Kâo pơ adai adih. Laih anŭn ƀing gih či dŏ ƀơi grê wai lăng 12 kơnung djuai Yuđa. Ƀu hmâo pô plư ôh. Simôn, Simôn, lăng bĕ. Satan hlak dŏ plư lông dlăng abih bang ƀing gih. Ruah mă tơlơi hiam klah hĭ mơ̆ng tơlơi soh hrup hăng pô hmua klah hĭ pơdai hăng kam. Samơ̆ Simôn, Kâo iâu laĭ brơi kơ tơlơi đaŏ ih dŏ kơjăp. Tơdang ih wơ̆t glaĭ hăng Kâo, brơi ih pơkơtang glaĭ ayŏng adơi ih hŏ. Ơ Khua, kâo tŭ ư nao sang mơnă, wơ̆t djai hrŏm hăng ih dơ̆ng. Pêtrôs, Kâo laĭ ih thâo. Mlam anai, hlâo kơ mơnŭ djŏ, klâo wơ̆t ih či hngah ƀu thâo krăn Kâo. Kâo kiaŏ gih nao ƀu hmâo kơdung klĭ juă, gih hmâo kơƀah mơ̆? Ƀu kơƀah hơget ôh. Samơ̆ anai hlơi hmâo kơdung brơi kơ ñu djă ba hŏ. Hlơi ƀu hmâo đao brơi ñu sĭ hĭ ao ñu laih anŭn blơi đao. Kâo laĭ kơ ƀing gih, hră Ơi Adai hmâo čih arăng či yap Khua Yang hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơnuih soh, laih anŭn hơdôm tơlơi hmâo čih leng kơ hmâo pơsĭt laih. Lăng, anai hmâo dua ƀĕ đao. Hơdôm anŭn djŏp laih. Tơpul ƀing kông tha hmâo iâu pơƀut kiăng hơduah tơlơi pơrai hĭ Khua Yang Yêsu mơ̆ng gơñu. Yua anŭn, Satan hmâo mŭt amăng Yuđa, pô anăn Iskariôt, jing sa čô amăng 12 čô ding kơna. Ñu hăng ƀing kông tha hơduah mơneč kiăng mă Yêsu. Khua Yang Yêsu đuaĭ mơ̆ng Yêrusalem nao pơ čư̆ Ôliwơ kiăng iâu laĭ. Iâu laĭ bĕ kiăng kơ ƀing gih huăi lê̆ amăng tơlơi plư. Kơnơ̆ng yua kơ 30 prăk Yuđa Iskariôt pơblư̆ lui Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu thâo mông Ñu djai yua kơ tơlơi soh ană mơnuih hmâo truh laih, anŭn Ñu iâu laĭ. Ơ Ama, tơdah mơak pran jua Ih, mă bĕ kơčŏk ia anai mơ̆ng Kâo. Wơ̆t dah ƀu djơ̆ tui hăng Kâo kiăng ôh, samơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng dưi jing. Tơdơi kơ anŭn hmâo sa čô ling jang mơ̆ng adai trŭn kiăng thêm tơlơi tang kơ Ñu. Hlak anŭn, ia hŏ Ñu ƀlĕ kar hăng drah lê̆ pơ lŏn. Hiư̆m ƀing gih dŏ pĭt lĕ? Dưh bĕ. Iâu laĭ bĕ kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ amăng tơlơi plư. Yuđa. Hăng tơlơi čum anai ih pơblư̆ Kâo. Dih, brơi đao kâo nao koh gơñu. Nao bĕ mă ñu yơh. Djŏp laih anŭn. Ơ, tơlơi mơyang. Ƀing gih djă đao gưm, geh hnuăt rai mă Kâo hrup hăng sa čô mơnuih soh. Kâo dŏ amăng sang yang rĭm hrơi hăng ƀing gih, yua hơget ƀing gih ƀu mă ôh Kâo? Samơ̆ anai jing mông ƀing gih ngă, tơdang tơlơi dưi soh sat hlak dŏ wai lăng. Mă ñu yơh. Wai ñu klă hŏ. Ƀing tơhan mă ba Khua Yang Yêsu pơ sang phat kơđi, hăng djik djak Ñu pơtao ană Yuđa. Anai yơh mŭk brơi kơ pơtao. Laĭ brơi thâo lăng, hơget tơlơi či truh. Ơ pơtao, ih či pơklaih gơmơi mơ̆? Ih či pơklaih gơmơi mơ̆? Pô anai dŏ hăng Yêsu mơ̆n. Ơ amai, kâo ƀu thâo ôh ñu. Kâo ƀuh gơñu nao hrŏm. djă gŭ anŭn. Ih ƀuh hiư̆m pă tơdang ƀuh pô pơkŏn? Ih jing sa hăng ƀing anŭn mơ̆n. Ƀu djơ̆ kâo ôh. Djơ̆ laih, pô anai yơh hmâo dŏ hăng Yêsu, yua ñu jing mơnuih Galilê mơ̆n. Đuaĭ bĕ. Kâo ƀu thâo ñu ôh, hơget ih dŏ laĭ lĕ? Khua Yang wir glaĭ lăng kơ Pêtrôs. Hlak anŭn Pêtrôs đŏk dơr glaĭ dôm tơlơi Khua Yang hmâo laĭ hăng ñu: Hrơi anai hlâo kơ mlŭ djŏ, ih či hngah Kâo klâo wơ̆t. Ơi kâo, kâo ngă Khua Yang lĕ, kâo phak pơkra kâo đa tui hăng tơlơi dưi mơyang prŏng prin Ih. Ơ Khua Yang ah. Ơ Khua Yang ơi, Ih hmâo pap kơ kơnung djuai gơmơi, jing kiăng glaĭ tơlơi hiăp Ih. Ơ Khua Yang ơi, wơ̆t tơdah Ih hil kơ ñu, Ih ăt ƀu brơi kơ ñu mơ̆n. Yua kơ tơlơi khăp, yua tơlơi pơgop, yua kơ tơlơi tŏng ten Ih hăng gơñu, Ih pap brơi kơ ñu. Hlơi taih ih? Laĭ, laĭ lui hlâo. Hlơi taih ih? Pơdơi bĕ. Kâo laĭ pơdơi bĕ. Ba ñu nao pơ anăp tơpul bruă. Nao! Tơpul khua ngă yang hăng ƀing kŏng tha pơjơnum glaĭ tơña kơ Khua Yang Yêsu: Laĭ bĕ, ih jing Pô Pơklaih djơ̆ mơ̆? Tơdah kâo laĭ, ƀing gih ƀu đaŏ ôh. Laih anŭn tơdah kâo tơña, ăt ƀing gih ƀu laĭ glaĭ mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng hrơi anai truh tơdơi adih Ană Mơnuih či dŏ gah hnuă kơ Ơi Adai Pô Mơyang. Anŭn djơ̆ mơ̆? Ih jing Ană Ơi Adai? Ih yơh laĭ kơ kâo tui anŭn. Hlơi pô brơi tơlơi dưi kơ ñu? Ñu soh sĭt. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih ñu hmâo laĭ tui anŭn. Ta či jao ñu kơ Pilat. Dưi, dưi, ba ñu nao bĕ. Nao. Laih anŭn gơñu ba Yêsu pơ Pilat, pô sat hloh amăng abih bang khua Rôm, sa čô pô dưi tŭ ư pŏng kơđĭn pơdjai lu rơbâo mơnuih. Hơget ƀing gih kiăng ngă mơ̆ng mơguah anai lĕ? Gơmơi hmâo mă mơnuih anai ñu plư pleč ană plơi pla. Ñu ngă pơrŭng ană plơi amăng anih sim mơnia sang yang. Hiư̆m pă či phak ñu? Pơdjai hĭ ñu. Kâo ƀu ƀuh ôh tơlơi hơget soh amăng pô anai, ƀu soh ôh. Gơmơi thâo ñu jing soh, ñu pơtô hăng khă ană plơi pla tuh jia kơ pơtao. Ñu laĭ ñu pô jing pô pơklaih. Pơtao. Pơtao hă? Djơ̆ mơ̆ ih jing pơtao ană Yuđa? Ih laĭ djơ̆ laih. Ñu či dŏ mơ̆ng Galilê, samơ̆ ră lĕ anŭn anai ñu truh pơ anai. Pơ Galilê? Ñu jing mơnuih Galilê hă? Kơ tơlơi anŭn, ba nao pơ Hêrôd phat kơđi ñu, ră anai ñu dŏ pơ plei Yêrusalem djơ̆ mơ̆? Ba ñu nao pơ Hêrôd. Pô ih, ih laĭ ih jing hlơi? Hlơi ƀing anŭn, gơñu jing ding kơna ih hă? Lu mơnuih laĭ ih jing pô ngă tơlơi mơsêh mơyang. Ngă brơi kâo lăng bĕ. Ơ khua, ñu hmâo ngă pơrŭng abih ană plei pla. Ñu laĭ ñu pô jing pơtao. Pô anai jing pơtao. Ơ khua prŏng ah. Taih ñu. Ba ñu glaĭ pơ Pilat. Anŭn tring ñu pô. Mơnuih anai ƀu ngă soh ƀu lăp djai ôh. Kâo či taih ñu đôč, giŏng klaih lui ñu. Khua ơi, khŏm pŏk brơi kơ gơmơi sa čô mơnuih soh amăng hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn. Pŏk brơi gơmơi Barabas. Barabas. Hăng pơdjai hĭ čơkơi anai. Djơ̆ laih, pŏk Barabas. Pơ̆ng hĭ ñu. Pơ̆ng hĭ ñu. Ih, taih ñu. Tơguan hơget khua Pilat? Anŭn jing Yêsu. Hiư̆m ih ngă sat kơ ñu tui anŭn? Ñu yơh jing Yang Pơklaih. Ñu ngă tơlơi soh hơget? Pô đĭ ñu. Hmâo lu mơnuih ur rao kiăng pŏng Khua Yang Yêsu hăng kơđĭn. Yua anŭn Pilat tŭ ư pơdjai Yêsu tui hăng tơlơi kiăng lu mơnuih. Pilat pơrơngai Barabas jing pô arăng krư̆ yua kơ tơlơi soh ngă prŭng arăng. Weh! Weh! Weh nao anih pơkŏn! Weh nao! Weh! Weh bĕ! Weh bĕ! Pơdơi gih! Weh bĕ! Pŏk jơlan! Kiăng đuaĭ! Ŏng, đuaĭ mơ̆ng anai! Đuaĭ, kâo laĭ ŏng đuaĭ! Tơgŭ! Tơgŭ! Ŏng! Hlơi anăn ŏng? Simôn Siren khua ah. Rai pơ anai. Kơ drơi bĕ. Ŏng, lăm kyâo. Rai bĕ. Weh. Weh. Weh, weh. Nao mơ̆, pŏk jơlan truh pơ anŭn. Weh! Weh, weh! Weh đuaĭ! Gơmơi hia kơ Ih Khua Yang, pap đơi, mơñum bĕ, mơñum. Khua Yang, mơñum bĕ. Ơ đah kơmơi Yêrusalem, anăm hia kơ kâo ôh, samơ̆ brơi kơ gih hia kơ ană tơčô ƀing gih. Yua dah kyâo mơtah arăng ngă tui anŭn mơ̆n, ƀai jai kơ kyâo krô hiư̆m jing lĕ. Ơi Adai djru ih. Gơmơi či iâu laĭ djru ih. Nao! Tŭn rai, ba nao! Tañ bĕ! Mơ̆r bĕ! Bĕ! Nao mơtam! Tui nao, nao bĕ! Tañ yơh! Nao yơh! Tañ bĕ! Nao yơh! Nao! Bĕ! Nao pơđăp tih! Nao bĕ! Đih ƀơi gŏ anŭn. Hơi, ƀơ̆ng tơƀơ̆ng! Klaih rai yơh! Pap brơi kơ ñu, ơ Ama. Yua kơ ñu ƀu thâo ôh hơget ñu ngă. Ñu hmâo pơklaih arăng. Ih pơklaih ih pô bĕ. Pơklaih ih pô bĕ, tơdah ih jing Yang Krist. Ih trŭn bĕ mơ̆ng kyâo bơrkal. Pơdah brơi kơ kâo lăng sa tơlơi mơyang bĕ. Gơñu pŏng Yêsu pơ kyâo bơrkal hrŏm hăng dua čô mơnuih soh sat, kiăng pơgiŏng hĭ abih bruă hrup boh pơhiăp laĭ lui hlâo. Ơi Adai hmâo pơhiăp hlâo dôm rơbâo thŭn laih. Ao pơseh anai ƀu amuñ ôh hơduah ñu. Plư klaih bĕ. Lăm, lăm hĭ kâo. Kâo hmâo tơlơi mĭn. Brơi mă tram bĕ. Lui kâo mă hlâo. Kâo mă hlâo lah. Lui, lui kâo lah. Mă glaĭ. Ƀu djơ̆ ih ngă anŭn lah. Kâo. Ơ pô hmâo tơlơi mơyun, tui laih ră anai ih či yua ñu kiăng ngă hơget lĕ? Laih anŭn arăng hmâo pŏng sa pŏk hơnăl gah ngŏ akŏ ñu, hăng čih: Anai jing Pơtao ană Yuđa. Pơklaih pô bĕ tơdah ih jing pơtao ană Yuđa. Djơ̆ mơ̆ ih jing pô pơklaih? Pơklaih ih pô laih anŭn gơmơi. Ŏng ƀu huĭ Khua Yang, Ñu hmâo tŭ tơlơi phak kar hăng ta hrup ŏng. Samơ̆ Ñu ƀu hmâo soh ôh. Hơdơr kâo đa, Yêsu, ƀơi ih mŭt plei hiam. Kâo ƀuăn hăng ih. Hrơi anai ih či mŭt dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng plei hiam. Hlak yang hrơi dơ̆ng, amăng abih tring anŭn dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, amăng 3 mông, tơl truh pơ 3 mông klăm. Hlak anŭn khăn păng amăng sang yang tơhek tơ̆ng krah pơpha hĭ dua. Ơ Ama. Amăng tơngan Ih kâo jao bơngăt kâo. Ră anai, khua wai lăng tơhan hmâo ƀuh laih tơlơi truh anŭn, ñu bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng laĭ: Ư-ang lŏm kơ Khua Yang. Sĭt biă mă anai jing mơnuih tơpă. Yôsep plơi Arimathê jing sa čô amăng tơpul bruă Yuđa, jing pô ƀu tŭ ôh kơ bruă ngă anŭn. Ñu jing sa čô mơnuih hiam klă, anŭn ñu hmâo rơkâo Pilat kiăng mă atâo Yêsu nao pioh amăng pơsat, hlâo kơ hrơi kơkuh jơnum či čơdơ̆ng amăng hrơi klăm. Pap ñai đa, brơi gơmơi ba atâo Khua Yang gơmơi nao hŏ. Huai ôh, mă yơh, hrơi Sabat jĕ truh laih.